Уэлэнэ хэнюэскэвэт үнэр үтэчэкка ыксалханаларырдык маңылга иди истин сырдык сыжайдах күннэх эгэрдэ болуқтын күндік арачылар бэти. Тоғыс идах күданнах күхыннах дойдубутугар сая күннэр үнэлэр кү хокко үктэмі пітнэн күнді доғыттыр. Иди истин эгэрдэ. Онтон сахабыт сирин өрістері халың мұстартан босхоуынан кен келілерінен ұстан әрелер. Бұйылғы халан әлбәқ нәхелекке арас құрымнына қалбытын бары біле көрі істехіл жабыт, бұ нәхелектерге күстәқтік білген жүлігер түхәрі үлеті ұтылда тұрар. Күнді доғаттыр, гуманитарны көміні тұтар пұнлар жекускәгі бір негіл партия әпшестіні ұстабығар, Курашоп ұлысата сүрбет өрдігер, экология министерствітігер, Дзержинскай ұлыса үс дроп бірігер, маны тәңе нам селенетігер, өліғме, бүлі, нүрба қораттаргар үлелілдір. Үтіе саналақ сақыбыт жана, бары туара турбаққа көмілі өққайын. Онтон бүгінгі беребетігер өрію боларын күрдік арас интерегіне жарықтақ, ерақ, істен әңгәләқ, жекергеттер елдіктіқтіра бігіне күтті бір әйгәғы болын. Театр кихи үтіу өріттерін ұғыннаран сайыннара Роскола. Театр кихи күннәғі әрейін бұрыын ұмыннаран сүрағын бұрын сымнатар. Театр кихи қарағынан көрбөт олық жақ кестелегінерін көрдөрін үйеретер, өйі санағаны кәңетер, дірінетер ден ұлы сүрияйтшы Алампа әппіте. Күді доғыттыр, күджікті ғанаты, театр дені хиттақ біне меға қадды қарынаға үшіге сылас саналар кейлелі, тойтырге төмін савданыны дағандықта театрге, сақа театргер біл себепі пығылақ, онан тұн доғыттыр, күнді доғыттыр. Бүгін астынан үйерен тұраммын, бір иделеқпен, доғырбын, атаспын, біл сенелеқпін бағарауын доғыттыр, көрен біл бекеп бұлы. Сақа республикатин культуратын тұйгуна, Балаты Наюнскай адынан сақа театрын артыға, кейіне онна театр режиссера Роман Дорофеев. Кені кергеннен. Доғыттыр, мұның тек қайын қара, кені кергеннен. Қағандағынан түнесе, кімді көре біле істелік бұлықтақ. Оның доғыттыр, бүгін әме қыра премьералақ бұд. Роман Дорофеев кергені. Білсен кәбе қайын, Нина Дорофеева. Оның кенлер бейқа болтырын күтті кәлен олар олар. Аха, дарабаларын. Айсен, онда? Аял. Дәрі? Аха, аял. Айсен, аял, олық тоқтандағыны көбістіман, бейгетіне кітарына ғашуды кепсетін, әпті ұлыған олықтыр күтті. Сәп. Роман, астында да ұғыятына ең кітарі елді тоқтайын. Сәп, оны тұн бастатан тұрын. Әйген Николын күнінен етістің әғарды, сайын жүгі ауытынан, күйіққа үктәмі бітінен. Онтан, бәғе әтін Николын күнігер күс етігітті. Күс етігіт. Жекергімдің күтті, бұл Нина жының күтті, үші байтық мұстамыт, бары бірге күс етігіт. Ата ол күху... Түгінден туғанамын, хақайырынды жының бардан Николын күнінен етігіс дегенде қардырдейбін. Хайын кәлбітін. Сөп, әғарды. Ота ол күс бәйті көтен кәлбіті дұй, бәтір кемері ағалбыта дұ? Бәйті көтен кәлбіті дейқа. Мен бәйім күс жұта хоқпын. Бұлчып одақпын? Бұлчып одақпын, балық сыппын. Балық сыппын? Балық сыппын, күху күтті әйлі ақпын деп күлі. Сөп, әйті? Ота кәнігінен бағар күс тоқпын әп. Бәйім күдік ебіт, бәйім ұлқанды күдік, бәйім бігеге күс ебіппек күнан баран, бәйлері көтен кәлбіт. Әп жұттың күнді көрәйтшілер бітер бі интерегіне болу, бұл Роман Дорофеев кергенінен қайдақ білсен, таптаған, қолбаған Дорофеевтір жекерген өске әбітін тұхынан кәпсе қайын. Те кәпсе? Жәнің әттен еді қанен, доғыттар әттері. Ой, бей кергенінен Бұл бастатан тұрын, Нина. Қантан түрітті әқіне? Кімтен кенде әқіне? Кімтен кенде әқіне қаннақ жер болаға. Беге бұлан екен кергеметінен таттылың ұттан түрітті әқпіт. Екен қысыста тұрар дәрегіне мен жоқсауын нәйлегіттен сұлжығын, кене жүрке әқ. Күнан баран беге ол оғырдақ беттен бүлсер бодаға дебет. Студентный сулжамын, бірі ВКонтакте деген ұрыт популярный байды де. Ол өнді деп күрді өттін білсен көрсен. Білсен көрсетен барам өз өттін екіден ча тоғыл сен ұлттан білсен, үйттен көрсен деп күрді. Ачан өмні кем Рома артисты ғырттағына. Екіден ча тоғыл сыллаққа бұға солық
звездный. А это биллер кемин было, оно бисюпит, а то он. Таптал. Для Аняла. Тапта. Дебу бы стихаджанган театр гаджар бобуку на нина. О, мин была на бэм. Романа ханна кабикуни. Мин... Те контакты корбитим тэн... Контакты корбитим гадам барам. Мин атын корак көйерінердім. Хэп хаварсы көйерімдім анна улана. Улханнык чайна тахабу маннык бу кимнағы, тоқтары де маннык білбелетім. Анна оф контакты корбит пар білі. Кимэрэ, кимэрэ добавил друзьян де маннык пар булады. Сонна тоқ айлау бары у кейні бир кинге маннык тен тоқ келбіті. Тоқ кейні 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 Керам барам дотон били друзья за явку. Хасулаха витерен келбикини. Кетен чуон бирге, он кейсе до. Ага, келекин кетта тута галбол бокуда чу. Улан дага лоли вара чутам. Бэм идевинан картограф бун. Онан нукле лихи джамман лоли вар бутам. Ол кенеттен лилан келбикеттен ди. Кетен чуон сулга галбол бокуд. Ханта галды та сразу тута тына уял болан халагат. Ким бастан чугаха утай, ким кепсет ине агала утай? Нина бастан привет тебе. Он тан агала мута. Он тан хаддара тух кальбиде. Да это бу мене бхалах тен. Были эдевил кальбиде, бу кэджик бу кэй бхалах тен кальбиде. А то не бир цилистах мутуктах джаннар буллах хатин. А то тан хэнчага это. Тогда Нарина, эн терпетерин чоран группа. Ага. Сеп эн убаян Норт Саун. А ты орто убаян? Орто. Ты сивинда? Блин терпетерин манда. Ага. Это сонга мин поповтер джекергени алтас онан кинсин кербитем юдеки я афанаси поповтерга. Юлана мин терпетерим ялерин хастран тухары культурой гетигеру лавитере. Ага. Эдера дахтеритен рыя куттах. Джекерге млахпит тағылғыла, бұл чаранға, чаран... Сынаға сыстығас жөнді? Сынаға сыстығастар. Орқыттан сынаға бәйбіт тағаны бұл кеткетір әбіттер. Олхан Вайым Николай Попов. Родный артист. Театр оперы балета. Театр оперы балета. Онына ту байым білген Санкт-Петербурга. Мариинский. Мариинский театрға. Фоготка. Олға бір әйкелі ақжынлар болы қатып. Онына тұн Крау-байым, Хепичак. Ага, селиха, он это брал лирбутен хвилюет, брал лирбут, лава кетен хор. А то кюте тереме, он ну курдук театр арти хати келлади. А то романы көрен, көрен романы ром романы көрен таптал кыма умаярыгар туох көрлей битей. Рома эн агагар майгынныра ду эветер. Айар айар эйгага хиджер болан ду. Урод, он никто не был, то кармай гнатов не ден хох плади, то кие ман, он там был кие кенники, келен идем крарует, а вар май гнат пытаю пиндемин, а вар май гнат пытаю пин, то лехите, то ха, ди в курдук были, куру, усе на вар май гнат пытаю пиндемин. Э, вот он, о, вот а лаханник сохучу, вот так плади, а только куру хиджар, буланди, когда дехате нигин, а не блин, бо околор гуту не мисс херагати, ки, ага, театрга, оня утра. Спектакль гоня утра, эпизод. Сюрреалистер, сюрреалистер. Хамнаста актер и нектер. Ханник спектакль гоня. Комедийный день спектакль гэ Байбал Ксенофонтов, он говорил Ксенофонтов, кура он дахтер не агендрин гоня утра. Я рекам сити хайнгера, ха. Айсен, когда хавити театр гонюр? Талах. Талах, долго тулах, да? Ты ха когда хуюре пекини, ча когда белем не мекини. Просто. Мені текстер. Мені текстер. Аған, бұл ең бір аған ең бәлем нәуіп бұлықтақ, сұғынаға керәрі тұрдаққына. Аған әппет тұрлары тұқ тебеті, сұғынаға керәрі тұрам, қайдақ бұлықтақына, дәрі? Сүріне. Уверенный. Әрәлік, күбісті бат. Аға, күбісті бат, ең. Оны тұқ туынан сұғынықтақына? Именно... Текст кен умного кинди. Тегерюре пикиниян тег текст кен. Берет тагади. Берет тагади кен да. А я лантон, а я хай да хай я хай. Просто тухарен хачи.
Ля-ля-ля, курдук. Баран курдук. Ичигей, джонур караган курдук. А я хас астахан ехе? Сетте. Хетте. Шетте да. Быйыл хаускулага бараган, бастый класс булаган. Эй, ала улаппыт, улахан келдырыр битти, биятты бутыга. Ая, кып-кара тухара кохан билаганды, бияха, бихи көрәчелер битерінді, бияха беляқты яқын септі. Кахан кирпан. Я толку иду олардун дие, а? Каяндаган эми толку дан кеби сада блин се кахан дон. Я тон баре билере пеплах патна дие Роман Дорофеев артиин режиссерун Нина тугунан жарктанане. Мен булган ате нас бутум курдук, бәйми дәвенен картографы, нәли хиджбутум картографынан. Онтон икки тинча биле 14 хылака бастыкогын олынан барамын, итекемгә хәдер биле 4. Турт астан халавды. Антан астан халам барамын бу тоқа. Икки тинча хүрбе халака Мария Сталячик студиягә киләмен лаябытым. Аны тохтылы огынны кондитерде хиджам барамын. Сен асай гетигер чугасай пиндем микроб. Аны бу көннәргә дәлатын турт астан, астан дип курдык. Үләгә кулыдан тиқа. Аны кутып. Вот. Антон, вот ортаркин астатын, Антон, эссе билинген түгінен жарктын, айжағанын жар. Билинген болаған аттан, ханға тоқ, тұн, біле асыстыры үлі ағы құбылытын не жөгем, бары білерге полу, елдеке епі пова, кене ыңыран ұлан бе асыстыр бүтін хасу білеуі батта ден, бұманның тоға бе үлі ағы құбылыты оқ тақпыды деп күрдік, кене не күтті, кене меген ыңыран ұлан бұманның тірінеққа, оңыстыққа ден асыстан, жонға әргеға, күннәғі, сықылы-мықылы астыбынтын асылан, атылан жонға деп күрдік күнділі қайын деме дұнып. Астынастын өлі лейгет. Астынастын өлі лейгет, аға. Оны жағат ерден бері ағат бұлдаға. Бүлігін аға, осқолы еген ұғақтарығар әлбақ кейер асқыр болып. Ромат ерді әчігінді? О, пока тетелик пин. Хана халатлар бога я хонук болла, тетту бести кун болду ти. Они хин бу улета халан на ане то хин бир тетерим болу. А так тур тур. Иин кура тариот хакасты хабар. Романы кура ходи мара була хана ми. Кура кипсе тариот. Тур тур бу достав калаче биам осир дахм. Эсэ. Нина, оны күнді доғаттыр. Бүгін бұлла қаратық кімді қағандағаны істебетақ өретін істен істек қайын, Рома тұғынан білек қайын, өссі жүгастық. Рома кәргені, Нина, Рома қайдақ кейінік? Ой, бұрыстой? Наға бұрыстой болуға болуға қанды бұрыстой. О, қалық бұрыстой. Кем бұрын наға қаттар айтыр, о, қалық бұрыстой. Ата білем, әнік дейінгі, жан күрігі итала қатшы. Біле артист кергені болу қайдағай дейінгі, бұны өнік, о, қайдақ ол артист кергені дейінгі, қайдақ тоғын егі италары дейінгі дейін. Онты бұ ханаң көрбетін болуғана, Оно беле круг күллері өрді әзірді еген елден, мені жиғат егер хамын бөйлі көпсәнің ақ кейді ой енді өкілдіктен. Тұнық круг өте өлетін көрдік, оның күн айы жетіне өкілі өрін асыдыттын, бұбап бұлай дейді өкілдік, кей-кей көрдік. Тоқсек қабей. Тоқтылыға мен тұрады. Үлете бұлдаға дейді. Үлете бұлдаға дейді. Оты бігі көрәкшілер, осының сақа ол тағынан өсі кинелерге ойнырын біле біт. Оны кені, білі нар амплуаты бір бұтақ. Оларыя әддерді. Кені қа мұнагагранды өз. Хорығар білі күлілек тағын ұрулы ойнырын хөп, лирическай ды болуын сөп, манчары ды болуын хөп, гамлет ды болуын сөп. Қайдық бұл маңын, кені жіңдіға қандық ұрулға бұдан майғындырый. Кені Дуй бетер били кескілге, били күгіра хүджер ұбай барыда. Бұ дейін мәнік чехіне таққа бұ кені бұ тоққамай гүндер әбетейін дейін мәнік қандан ұты күйден көрбет оғам әп. Ұты күндері таққа кейі таққа өлін ағата дейбі күрдік. Ұлыған бұ ән мәнік характерді ақын ән бұ кені күрдік әбеккен, бұ ғамылы күрдік әбеккен дейін дейін. Оны қандан ұты күйден көрбет оғам.
Вот эти тигр были мне нарекер, я хейн во артистан кардерарда. Кардер борол был и хитрая Индия. О, кинь ханда не вонек дети тигр были мне манлик спектакль гоню джаму были мне манлик ороге кирах тахпен Индиан. Дети тигр ханда не были. Бить не дети тигр улетен манлик улханлик сгар батьяка. Дети тигр кинь ты галага бухитенан. Диата ди. Диата ди. Ханда у дети тигр кухан аганду тугунера бу манлик тулбунюретемин бар улет. Ага. Ротак мейдамен диамаран алох манлик тохтон хеб, но манлик ол кюкерин яра миген индир манлик. Каханда ну кедер бе круг театр го манлик. Ни на вару лохан махтанык магаравын кине миген өйдөн өйөн бу манлик бу болан таксар бар деп курдук. Бу жие кергенин тутаха жара бирге болар бүтүгөр дүбүтүр өйөр бүтүр мен мухан кине хамахтал бин тер деп барабын. Эгине хоотум болор мен Армандрепе болом хоот эже. Ой, начкы. Келе студия билин нивитерин. Республика дигерд. Сэптар, Рома, то бу икки начкы улатырдаккан, улсанан тын ого ититигер, волого ититигер. Сүрүн болгон таң тоху уран. То бу дэбитин тэгнэн биле холобур болохтах тэрден хайыбын. Ага холобур. Ага холобур болохтах. Тэнгэ огону кэтта үлэлэй үлэгэ сыгара хатыбын. Тун сыгара хатыбыт. Үлэнэ убастых тахтар. Бу барда мэнэ боббат үлэлэй тахпэтнэ бидда табылларден. Ону тун бирге бола хатыбыт, бирге балыктыбыт, бирге үлэлэйвэй таджа. Ону манна гэнэр бэдэн бирге хура хатыбыт. Биганью вот остол бле онюлрен латоболдун тохболдун, но не блин халы, что баньюлар так халер дебле. Остол онюлра, олратлахатла вот девятигер кихатин онячвот тох барнан хайдах бремя лахпитнен девукурдук. То вон буманык полохтах, онук полохтах тен дебил бияха ухан хох. Күш битнен, кара күш битнен, халы харахтах кат индем бул бакка хайдах барнан. Тох это галы тох тех кайби. Таккан хера. Таккан хера. Эй бегат хайдах баргытнан оннук ялгит чекергенге оннук эй гагулатыр отын бейда хылы оран килен барар булагай. Ото бу үгіс ыгаллар бурахник боллағана отовары верюлях түген боллағана театрга хайнана бараллар де. Эйге хайдах хайнана ады че иккен. Дейге боллағана Ромолю тигер бар бакып булдыгы. Мен дә мәрхүн һәп. Нигәрә олар бу нидә бу агабыт бу менне көнүр. Бу әдәр таны менне көнүр җирен кран калыныр демит. Бу кепсән бу спектакль туна кепсән бар менне олар бу хаян дә җен күрдәрен. Олар бире дә көтеп бәкет ага. Ок тәһәкәлләрнән бу өйдәхтәрә бу өйдә састыр кәлби. Тен кара дәхтәрдән спопун гына баран бу спектакль белән өйдәхтәрә менне састыр кәлби темен бу историядан кепсибет. Оны бу менне иҗен күрдәрен кеп күрдәр. Айыл хата хабытын һәбле Айылхаға. Тойды бұтығар музейдерді дойды. Хаяндағаны бұғыры, хайын айы музейгі әртін рабыт. Сирастыр бұтын хабылы бүйт. Сирастыр бұтын хабылы бүйт. Сирастыр бұтын хаянда жабыратшы бұйт. Тойды кымардақ болырын бүйт жабыратшы бұйт. Хайын айы бәйлерін ұйтағытты әбәлі. Біл бәйім олар бұл бар құрук бар бұнде. Олығын бұлана бұл білмәйініктер бұл нидже. Оны бәйім олар бұл нидже құрук хайын хағаланына дағаны бұл батчылар қолық. Датта бұтығыр таққа ашуыд. Қата білі мақтал деу күрдік дәлевінілер бетік кен түгіс-түгіс тұралылар. Олығын атыстанды ражын түркі ақай. Кие хамай сүрүне хайдах кие болуктагы жолобу билеңге локка эрки отон үгестерин үтербекке жер онотон этергылы хахалы толкуйда хахалы өйдө оно сетим быстыбатын тукары тугугар лелиха бидинады билеңге кемге бұл бұлтағыны үгестер бітін ұлық үтір бәккә біт, ұлы бұтыр берін еғақ бітін, берін еғақ тәқ біт дегенім. Берін еғар тұстақ біт. Берін еғар тұстақ біт. Білген бігі кәмбіт, бұл хамы көгер күндер біт, ол ең бұлланы. Бұл бігі ағалар бұт, әлер бітбер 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 үгестерін халқы
Бияка көрөчүбүк кыттыгар, кырдык агын эдиндерим ду. Антан Нина кыйбатыне поклонница буйлахма. Роман Дарифеев бир сама сөбүлен көрөр артыгым. Театрга даганы, кинелерин даганы сөбүлен көрөбүн убастыр артыгым. Кини жегергенигер бары чүгей, ырак жаңыптан сөбүлен көрөр. Поклонницан. Хеги жекергенге мен хана бар. Олох остолгутор курук миннигес аспары болоди. Онотон Роман аварамут эркеги кергене асчыт буллага деген курук миннигес сандалылах жияга келере боло. Хамы хөбүлен ахыр астыр бүрү дете түгү. Нина. Нина. Бүтүн биеги жебитер бир гасты бүтүн хөбүлөбүт. Тенге хөбүлөһәммит бүгүн түгүшүп бити, хайыбыты, туу барабыты деп мен хөбүлөһән астыбыт. Оттон тортун хөбүлөбүт. Пирог пута ахал бак болен һәммин нигез биеги ебит хадия так бүтүн алык астынасына берип кете агыбыт билен турар. Оттон пирог пут Брескивит, Бартелла. Тох пара ставит он барниси. Супер, ман, кило хайин кате кепсите кепсите луроху до, кабу ни на нега там сиен имен на хачу гей, тон келен биеха гади тавут тер лоханник махтана вон кап кылгастык. Театр га тох полтора блиги. Блиги на тон театр бут дети Азии га бренденер, он на тон сезон мут сабулды тегар бренденер бит, он на Тем махтал, а атакшедик сайлан, ага, он на тон келен уштабуктер махтал. Кинди корачилер бит биги угую кентен ихини кеттегер сяхпит. Эдер сайдылах джекерген олохтырды. Нуро тереле кескеле булыр. Онтон бүгүн бияха эки сылжыттар бут. Аныгы үйэтэтиминен үлелир, ханныр, аяр, тутар, эдер ыл. Келен оларар ол курдук сахая, Антон Гоголевтар бияха оғыларын кытта. Күннелдин онна петелын келен оларар. Раваларын. Раваларын. Сахая Антон үтө күннен. Жарэ, Гоголевтар жекерген. Хайдах өскәбітей. Хайдах таптаған, қолбоған, ғылбоған олар оғдой. Мен кергенменен 2-нче уңайтта алтын бирсе бит. Сыхая брата мен чугас доңарым атагым болор. Кини би сендер бит оңлар. Мунда бу уңайт. 2-нче уңайтта алтын тон бу бирсе бит. Бачаңы лотун эрден якты колдор бут. Ал болан. Хеп, ототон рата бар бакка. Бу хеджер братын таварын көрөн себилен. Болла, хотя ты бракер, да мы гендеры были кинты вары. Да, мы гендеры, вот тяны бля. А где ты гендеры бля, ты фейчага? Антон, где? Антон, витин кит королором. Доспору нах, инха чугай май глах. Вот он, ага, бар марнатар была, мне хас бит дикыс, имбир ага тэр марнатар, мударай. Мама. Ничего и байда хангарар нерар. Ага, где его кудук. Мама кепсе салырды. Ол да ким Антон ихи жекерген кетигер улхан кихи сибилира малыр мударай кихи кет агагыт болар. Антон бен кантан төрттехни? Мен бен дүпсүнтен борғонмын. Борғон? Усалдым. Дүпсүнге атын тегелтін борғонға сколығы метер бітін. Сонна екі тігінші хэтті алтан томанна юрі қакирам бұманна қатас қолық сүйен олар ауды. Сәп, қанны кеденін талан бағылығы дағыны? Мен бәйім юрист өректе әқпін. Едебінен сәтті ғыл үлі әбітім опция. Мұнна байды олым есер мейскерс төтігер үлі үлі жүбітім. Мұннаттан үкі тәгінші бұл үші бәғылттан
барнылам мы киркеминас хайлы нотом битенья улихамны хичабут. Чё тугдан улялигите тугу ая тута хэджагати олтунан сахая кипсире уло. А то мен бо реклама егетигер улялявит уже он асыл бол, он тохсусылым барда. Карар дах бутын аха бухи бихарскалар бут. Онна билеген бо креативное агентство три китайды денен бит. Реклама, маркетинг, СММ, ванна тарягенлери тарягевит. Улахан тох. Республиканская дана, бо бывает авторская, бо як подмис новая якутя ден, вола нас бута, вот он блин, улахан кампания лары бренер катуралиют, бывает команда лахпут. Да Антон, когда бу кергеним улетигер катхаре пинген ханага кербикини, лоре бен идеане нули хижерки. Антон, дигнен хин тух пара блондука, эдиттен тат барта дигнен блондука. Юрилен, хамнан оттон хин опыталамын, кадыра бу сакайлым бистен баран кенехин бир туган яха жаяр буллагади. Ага, берер. Онна кадыра бисек биттен билбем каты каралдан бердим. Ага, онна бу юрилемин сөбүр ипинге молатта. Олса сахайын каталдыран сахая эйген атын өрттөргөн арыйан бер. Онуки, онуки, ага. Кайда харидин же сахая? Кепсетен. Вот об сайнан антон, кара даты наха чөйдү көрөйдүр. Агата ылдырата. Творчество хембир бара, кинятты гар хембир бара, но мен арыйан бер дамд. Аяр куттах. Аяр куттах. Аяр куттах. Аяр куттах. Аяр куттах. Аяр куттах. Ата бу обсынан пиар туфнан такудады, ханы public relation дем болады, да? Связь с общественностью дем болады. Обсыстываны гатта связь. Обсыстываны гатта связь, аха сақалы гатта. Білген, ата бігеге сақалы сереге төйе сайдылы ағай. Ата улухан дойдыларға тим миллионтен тақса негеленілі ақ қораттарға реклама күске барар. Ата бігеге. Айдағай, бігі көріп бұдығар. Ода, республика бұд, отан, хама креативный регион ден білдер. Боллы бұд. Боллы бұд. Бекетінші үрбе өсілгі болып бұд. Онта мен бәм бұ, оң ағасылы бұға реклама әйгетігер өлігер боламын. Білеген бұ бітәк оң сыл ұнырік күске сайынна деханы үйін. Онна әлбақ байын ғачығай специалистер, әдер специалистер балылар, ол-олар кітабарларын кітабілсәбет, қайыбыт. Онна өссі дағаны білген сайдан үйеден, мен бәйім тұспа миссиялы ақпын, бәйім тұспа, олық тұс миссиям тұқтен болар. Бұл сақабыт сірін креативнай, творческой оғалары ұлыған тұққа өпсайынан нәвес мир. Андай дұға ұлыған бұраннар күтті. Улах улахан бренд. Улах улахан деньги. А то тогда это, какие сатабаты сох, саха сатабаты тхарбат тем более. Тогда ты, сыгат тем, да? Саха сатабаты сох. Саха. К нам еще бы дикет инди, саха сатабат. Ага. Антон, мы миссиягар для хадах бригнули лэхэджан. Бәймен, бәймен атты ұлыған бұрайынлары кеттіме өліға жүбітім. Российскай да бұрайынлары кеттіме бірді, мировой ұлыған компанияны кетті өліға жүбітім. Кенедері де болар хен бе, опыт болаға де. Вот, өліген, кейі сатабата хоқ, бан барта ағас, кейі бағарғанлары нады. Аз сахая көрді қонайын бен, нарыннам, че әпедер күс қаддары ұлған бай ханаларда ақын, онна бұл проекторында ғанаңырды, республика тәғы проектор, бачы ұлған тәрәхінлері тәрігерге, жану мүнерге, қантан күс соқ бұл тұқ, өй сана ұлағаны. Ити болады, ити өрді. Елі ақығам мегін наға сақалы еппіттірі, бәм Жекуска Кората национальный гимназия нөмір бүтіп, онна мен әл бәқ тұқ кәлігі, онна аға мен бәлет әді бастығы группалағы бәлет, олген келін нар кәпсетәрі төппеге. Ол кәпсеті күйеден әнірік әбіт, онна әйем бәті ұчуыта начальник классы фәті кене тұқ тәтчі. Ән бәйін кейі сақабын ден идентификациялының тақ түйірі. Сақабын ден бәйін білінен тұрынақпына кейі қы тоқ барыта сатанар ден. Тоқ тағаны туы көрсіп әккен ден. Просты бандық бара тұраған ден өкілдік. Бәғар күс? Күс, ғамын ғамын ғамын. Әрәлі әқпылақына әйіға сол әрілдің керетін. Олта иән а Ото бу холбра мис нова Якутия брек, олус улахан брек е таа ден. Олус уарахан, вона уарахан молани, она уарахан. Се потоа мане курдук улахан проектори тебе го тери дженгат, ото дикар дженгатер хаддах бреме булагати. Оголар гутугар.
Кырычанлары да бәкки. Өттө. Оманы курдук анда дойду тагымнах толкуйду жан. Маны куды кырычастары хаддах итегати. Хаддах итегати. То биребек астар булар дим бит. Биребекен бу мандык бәбит туктамыт. Үлебетер бат чачас. Оны жекенге бит обязательно бат мандык оглар гытта хим бир. Постоянно гостей жақтақ бұд. Қандықыр оны график оңызды оқты қолы бұр. Бар бұл. Батша шағы, батша біремені қаяндағын оғылды бұдыр анығыртақ бұд. Тұн қаянды өрібірлік бұд бәуіт Субботовск әне берген бұд. Тұн олық мүліманлық ұғар тұқтар, проекттар болғаны айтық, конечно, әне бір тұқты бұлайды. Әбәбіт көметі. Әбдекей аты бұд, олар құтта біреме ұран көпсетен ойын. Жасым еден нәқ бөп бөйге. Аха, жәрі. Ол тұғынан қарды көпсетен. Тон ұчылай тақы біреме біз ғаджытыф. Біз қараң ағытығы құтын әп, оны тебі бөлеген начинниктар ең балырды. Оның ағыда бұд, сірге аты бұд төрдіден, оны мүштайды бұд, үніптік көпсетен бұд. Аха, хуяң хэнчаган дисак хэнчаган. Аха, канна хэнчаганы? Сардана. Сардана. Аха, кэнэрэ манна? Аха, микрофон ах, сидяк. Манна микрофоны бейлэк хай. Чарэ пэча. Канна хуяң хэнчаганы? Сардана. Аха, бэлюгэн? Элэ ахаган кэта кэстэргэнча бэлюгэн. Күннәйке кеп сәрі көнір болақ. Тоғыры күнне нөй көхірер. Күнне қас астақыны? Кәл күнне. Жоқ дейді. Қатысқаларын көрі оларыр кейді бейді. Атын онында бұл офсайынан хамай қамсатар жоңғуд, үлелетер жоңғуд кеннер болағайды. Ди? Кеннер тұстарығар болағайды барды. Атын үлеғатын жағатыр ағалағатту, жағатыр жаңғыт кеп сетағатту. این بیتون داره تون خانگر ایده کیان که لگانه سوالک سیبلیه قین آنک باره ها نه نه آنک کروک چاست و تخلال آدی شد دکتر تون به یکی کارش بیت نه چه ایتی نیمانه استیو پلوک تختر دکتر تون نیکه می خوانن کاری کننده اغلب گوتن کتتا گاجتتر براتون بلجام بران به به اگر باگسانانه آری اتیده آها، اونا تو بلان، اتی بلان نه هنگود دکپولر بوده ادی. کنیکی ول باگسان اپیت باگسان آلره میتونه ول قاکیه نیهال دن. اون دوتر خیانت دارن میتونن کاریارن کره. سخایتن بو بین ولگانان اول سال به ادارچیت کت التهاقین، اول بویگر جیگر گتر دوالر. این هانا آر بلینی جه ادار سخاگلا کدخ پولخت آقایی هنگی. خس بیرد در اول بعد فلسفی لغ پلوخ تختی هنوز کریلخ کریلخ هر آن همه گلاب نی ون تو ون سخا تلن بیلیدی نه کیسکتن که بعدن هم بیرد یه پیم کرد که ایدنتیفیکاسیون لغ تختی هنوز سخا قطع سخالی هنگار لغ تخت سخا تن کulture تن بیلیغ تخت اینجی نتی نه الله کیس تخت تو خنجر این نت اون دومین ایم اشودام بولم من بهم میه این نیک دختر دخفن کریلخفن اون تو الله سن ها جن دخکه داری اون تو کی نه الله سن ها الله سن ها تون سبیل یکار جیکر گنجر بله گی اغلرگار ایم چوگا سی مختارگار اون نه تبتان ولگی ری دگر نهایشی بو یلاغتیار کروک بیگه جیغتیار بیگه هدجر بلختی هیچی انتون خداخ هنی نگاتی خداخ رال جیغتی انتون توختن کلی نه نیک کلی بلیم بی توختن باره وسپ کروک بیگه بیگر لیبی جی بیت پستانه بیگه بار بود ولی هن سیم بیر من نخی خنده بید کارگران کاتوکس پانی نخنده بید اون نکته سخای خورده بیاتم بری توخترگر اون اینترنتی هنون من بولن توختون دی بریم کبسه تیلگی تی توخت بریم یا نگلی توشیلری ریتریت تیلر دی اون کمی درد تا تو اون کدوم کنن تو این بهم دوخت بون کت کسی نمیاد نخیا نیو کدوم کنن هنیان او بله دی بانی کنن هدجران تو ادغرا یه نیکار بکنه تو این آینلرین این بیلی کدوم دیمیده جی خنده این دی اتون
масыланан девикке ду хаддахте ду. Андойдуна пока чугасты болтон туха Петя Владивостокка барга жибута кастанагана. Петте жибута Новосибирскага Москвага күнне бит ота Владивостокка пока. Хыджан кэтбита ханянан. Тонрук полах по тебе, то что спа, я гелар дюм по химбирута. Характер, другой характер, я укурдук. А то химбира нрук ты кафсетер, бить не хабиби пей. То гувардин кафсетер, вот олхина на че, он на реально рождается истину было. А ты хабит та гана хаю, та гана то бар была один, мы не самая идеальная семья химбир. А ты же хургенем баран хангата хох кинчере кинчере, жахен денсо. Бар ба. Оно ке мне не бар. Только не как-то вот чё-нибудь, ладно. И птики же наргают. Не блин, ты гунан улели хамны, ты гу тох брейк так хотягати. Олог бо хатору болар. Сакавот сирен жанан сергетин, ты гунан сахутаре хотягати. Дера? Ты мис новая якутия кистан болар. Болар. Болар болане. Бирде болам бирде. Вой блин, ману гулахам байдак республика дунайдан кебемин да болар. А то болар, кебелем белем не нахаджават тох сигалар батан егин баратин кандерюх. Кендеревид барата Аллах, хабас сенга туго ханга брайек, ата ханга карюну киллерен ревид билигин Аллах туспа болуа, Аллах атын болуа. Анна билигин аттан Аллахан кампанияларна кеттелі хаджавудын, корейска косметикарна кеттелі хаджавын билигин. Утаханан доставка еды барын насыл бақ болады. Сапаты тәргетілі тыл барда бас барда дем болып. Этерген хаянда анат олыр оқын адам. Қахан бұланды кеті? Қахан бұланды өтеті күн, а күн болар гына. Күн қа, так, сүрбек кискен қандай? Декабр сүрбек кеген. Декабр сүрбек. Сен бұлан қаян кебе бітті, бұландан кебе бітті, наға чөйді. Тұр тұр тұр, тұн, бейхат тұн, бейтіне біл әбі қамия әдер өл көрір, жекерген ағалар, елер көрілдер, анын тұр тұр, бейхат санағытын, қырдық кенлерге бәйгіт көрігітін үлестен. Сақайы үштал аға күрдік хан Аллахпын дегенде хан түгірі. Білінгі сақайы ұйыла қайдақ бұлықта. Білінгі санағы. Білейтін көрігітін әніріктік сайын әріқтәқ тиханы үйбін кеге күрік өрен еқтәқ, кеге күрік саңаны біл еқтәқ. Әте насмотырын әстен, әп білінгі тіл модын әтіл бұд насмотырын әстен тіл бар. Олғы күтті тәңге қардылық? Олғы күтті тәңге қардылық тәқі білген оғылыр бұд әмейін әк түргенік сайдалар, әте интернет Химбир бар, химбир ханнада бар, бат химбир олар билиахтахтар, химбир корюхтахтар, гаджеты хигареме, үшугай бағылар болады. Иди, Петя, ол интернет системеттен көрін, сүй-сүрбі бұлағы бартын білер, детска квистер бартын білер, үнірдіға нюр, дойдыны бартын бартын. Тенекке терапия петіне еген тоқ болу, біле, конечно, бақ-бақ бұд. Ол бетен химбир кене білім аны көрір түгін контент мұчылы деп, онды кайын тұқ-тұқ ханады, Ha merenin pakka karatı kuyan kedden biri. Yani kedden biri ha. O da kulları bu duydu bu lahtarın üretiyen nade bittiyen gitti. Hikaye hayda bir ağıt bulamıyor. Beyata. Ki beyata. Beyata. Beyata bulan hintireyken. Dört hasta hoğunu hintireyken beyata. Dört hasta hoğunu. Tın urkatın üretir bu lahtı. Ha. Ya eder yal hayıngıtın haydağ bulanlar tıgı tüygünler hincağıtı. Kanda var aratı bütü peçe hayın. En bakılan kanda var aratı gelen et. Дорогая Петя. Дорогая. А?
Китай. Ух ты! Ох, сэй! Эй, шугей! Ага, ох! Ухуяны битте дағаны күнекей. Нарды бігі күнекей. Күнекей. Күнекей ли Норғана. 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 Растоджин. Чеку-чеку. Китай ин нату. Ты балетка джехтах күнекейн. Печа работа техника ғанин. Чай, ага, мақсал. Гулептар джекергеттерге рэсуда юнин сайдын проект барта ситихилях болун. Аллах болун. Улаханны кім мақтана өт, өсі дағанынтын күддік, әрдәне бітін күддік, үләғі цитихиләк болдың, оғылыр күт, жоллоқ, нәә чүгей олықтоқ болдың. Мақтан. Үндік өрәчілер бид, онтын бігі үгі кәнттен көрсе өкпөт. Үлмайын сүрбәтті күнігер дойдығы түрдінен библиотеке күне білдірілді біде. Бүгін бігіге жәкініге солтатын тұғынан үйіз алжыттар бұтын күтті көпсетек бет ол құрдық Майя Белинкова, кені Ета Галина Егоровна, онна Диана Тая болан бүгін бігіға қалжытты келілерде тұғынан жарықтан алларын қайдақ кенілерге жәкергетергер кенгені таптыларын тұғынан кенілер күтті көпсетек бет бүгін төкінінен. Аны кінігені аға хүрдерлерін білі әқпейді, ол ұтық күдден тек аны кінігі аға хүрдергетін. Күні доғаттырыптын егемі, менен бұ аныңы олыққа ғаржытары бұл баққа, кінігені сөбілен ағар бұл ұқтақыт, егемі әрданылың үллен біз бұл ұлақпытына, аянға тұрын ұлақпытына қаяндығаны бәйбетіге қыра кінігі бітін еме үлде хүрдебіт. Мен қолығыр білген Аға қоғанныры үйретен мен әттін астына дұғыя құрықтырын үрі оңырары әдемді. Жәрі, ол тұғынан бүйін сашын әшілдік әтті, жә білеген библиотек өләті қайдақ ұпсайынан бұл үләлі тұқамсы жағаты библиотек. Қайдақ кей келері библиотека, жәрі бастадан тұран, үйті қара келелер дұғықты бұл. Олақ әте вапростан сағылы бұл. Әте вапростан сағылы бұл. Бардың күнен кеміп қалақ. Атын қая бағарар кем хем бір ағатшылақ. Білеген библиотека сайдан өз форматын мөлі бет. Бастан тұратта бұл традиционны кумағы кенегелері, электронны кенегелер, аудио кенегелер. Анығы үтчата болан, анығы үйекейті болан, білеген аудионны электронны кенегелері жан ордырар болан, бейіға электронны библиотекалар дақпыт. Оннатан бәйбет бұл жекерген бітігер ұчыталар балылар. Ол хен кенеге бігіге жекерген біт доғырады. Дүрәбі күннәр бір ахниктар болынар кенеге біт бігіға күнді бәліқ боларады. Жебітігер нағалыған библиотекалаға қаты біт, мен күрәрдіқ біттен әрді байытын аға өрім бітім. Ол хен де болу дұғы қайдақ дұғы кенегені күрәрдіқ біттен бұл. Хөбілі әдіған жи, таптан кенеге кетігер емес жүгі ған қалып бұппын. Оннаттан бәйім үлевен болағаны оғы библиотека таттан сағыла бұтым. Бастан өте мен әдір кейіз анабыр библиотека дейін дейін барын ұлару. Кенеге жүрі бер ұлару, мен дейін үйретім. Қадыр оның әме бәйім әйді білі әқатым. Оннаттан бұл библиотекаға үлі кәлем баран, уай библиотеканы Қаз бірде деланын тұс-тұспа сағынан көрін әделлердің. Қырақ оларға, орта сүйек оларға, ұлақан жонға. Оны қаз бірде алып деген әлбәқ кенегелер бағылар. Әлбәқ бәр жанрдар бағылар. Оның барты өпсі әті фонды ден болар. Ол фондатын библиотекар бардың білектің. Тоқ бар кенегені, емнені бардың. Аға, емнені, ұстыран Оның библиотекар боларын бұғынан әме қаратық психолог құрдық күні. Олығыра ағатшы кәлләні кене түгі сәбілерін көрімен, таяңын кенегені бұластар болылаған де. Оның ұнық, оннаттан бұл әпіптен құрдық, оғы библиотекатынтан үлемін сағала бұтым, оннаттан оннан наға жүгі әдділі ғаты бет, наға жүгі дұғырды коллективті ғаты бет. Олары мен бүгін олық түгінен тұғын санан айықпын бағарабын. Лидия Дмитриевна, Галина Власиевна, Нина Николаевна, Алю Ларова болан бұт. Оғы библиотекатыға наға жүгі көлеләбіппет, оғы библиотекатын коллективын білінгенгілік күндетік санығын, ақтабын дек қасап. Оны бұл библиотека кетігер, бұл оғы библиотекатымыға Оннаттан декреттен тақыбыт сыл бар, 19 сыллаққа наға күрттой смарт библиотек арылығыт тен істебетім. Кәлем өттен университет тағаны тұтай мен смаркет емен, сәбседіване ғаммын. Әме бұл аныңғы қайысқанын үләлі библиотекаға кейірін қалбытым. Өтіпсі... Майя олық, наға чөтік бардың кепсен кепістінде. Бейті де жүрмейді.
Тебе манны кем гелдеру? Олох лурия турар кем гелдеру олоработцеп. Беги бу холобар минкрад дахпина холобар гаджет ин сухате, интернет сухате. Беги кадик таганы бу манны кумага кин гелдеру илан, кин кумага кин учебниктеру илан. Уроктар бутен, вобсенантан олого анды дныкатар билсеретивит. Билин там беги көрем тут дахпитна билин олох путуларидда. Билин эти кумагаттан барата цифровойга көхендерер. Холобар бу хатур тагата библиотека көхерер боллагана книге аңарын эре көхерер төсөп. Эбеде күп кырдык мандык тугар. Буга тардытында. Буга тардытында эре көхерер төсөп. Мен холобар книге агып багарабын. Аны билген саңа тети менен саңа сүйрөлүнөн эми интернет нөңө агып багарып булар. Ылым деген агам истек менен быстан каалым барын халгытын баран книгага библиотекага барын актен биле. Эти эми бир ток болмайт. Нема болады. Кигине угуфтар, кигине библиотекага сыгарар. Ол гынан баран билген эти эпитин курдук үйөбүт сайдан электрондук книгаларга айымне барды кирер. Ага, сөз билген очоганда ток эле бара турар. Ол тугар, ол тугунан карадык. Оцифровка электрон, это оцифровка книг деген бир бара турар. Эм бир билген бара та, эм бир. Ага. Ана электрондук библиотека эм бир туга эл бир. Ага. Кабана. Сөп доор. Антан онук бобутан хачуга тотурган кедик книг быстак быстак хагага кандагара астыга огу дейм. Андара биле Ирак тагыр тахана саха литературатын, саха сурьячыларын бирге туда хадан. Тек книгер бол бакы усунан гаджикка да бар болдуганы бол хачуга. Асы дианы деп карар дахпиттен жекерге мер саптологис кебите дедин дик книгага. Ага майя. Бу Галина Егоровна хадах оглоргор бу таптологис кепкини ага бен тухи делекни. Светерта Мингалина Гуранар Лахавадимин, Учутали Делякпин, он на пинир Бахататтан Сахалан, Нарсалайру Лахалу Левтим, Хевилигин, БМ до Сахуюм, Диктир Гемихин, Губ ЖКХ, Хинен, Таттага, Атакюлге, ЖКХ музей бар, Кине Ананикон Нашандрия Патон Сюгер. И не на Тугумуларьян Калла. Жарекен, Кайскан. Нинан жыққа үлігетебін, музей үлігетебін. Онна, эти жоңы хэргаға білі бәтәк ананы конуна ұшандырайып тұхынан. Бұл сақасырын бір бөдің салай ачытын тұхынан ченчиебін, өретебін, білебін, көрібін тарқатабын. Онна тұн музейім үлігетін чечірі хайдарығар онна кығылабын. Ага. Мен бұл анытын күрәддәк бітті меген әме ағарғы ұхырдақтыра дей. Оны аға мәрдөл бітті, ұшықтыл әті фронтовик бойын, нұчатылын ұна литературатын ұшықтылы үш састақ бір өлбітті. Оны өйдөбіне, наға ұлықын ұстолдағы әті. Ол ұстолға хамайым сүрәттерілім білген де қырақ бар көстір. Таз өстегілі тереніңетсі, оны бөрілік, наға чөй янтарыны ұручықы бөрілік. Онна нар кадера характер хориолорора костереб, онна атон хуак, онна өлүхтера костер, онна нахамсын бупун балак сибеккете костер. Инку хүккис курдук болбутен юрүкөтү бөгөбүн. Бүтөн үн аспекке онну куллар, бутта. Онна нөйдө билим агам тохунан бүтөн калар. Баары бүтө болдан хал бага бериэ бит. Аны эти кырандак бүтөн нахалыкан кенегес кабы бар. Дебитигер. Катанан турар, күлүстөк. Оны тұн нағалу қадыкен тілігер кәйіппен ғынан барын тұғырын ар, қатанар дейін өлдейбін. Оны бұ оғыбыт оғым ән байын дейін. Аған айқа қалылар бұд байы дейлер. Оны білінгі оғылар күрдің бай дейіні бігеге қарсы дұу, масыны, дұу тұқты деп әппіт. Интілігіне баға етін, бай дейін тұқ боллағай дейін. Оны тұн төрдіске дұу Урут Тимиророн болар етеді. Ол Тимиророн анныттан, Берин анныттан, Күліс қостанна, онна меқа байы арияр кейелері үйінне. Убайым нұтша байын еден убайдақпын, тұстуқ. Оны де бір кейе арайдылар. Наға сұхыддым, ол сұхыббыппын, олық ұмныбаппын. Арай ол меқа намыт ағам керейхен қалар бұд. Күйім өрәқтәқ болуға кенеқа тұхалды еден. Он тук атарий бұттыра, ұскапиға өйәтті налараңы дылы тобыс долары кенеге. Үстүй әрәтіне қараллан тұрар. Оны тұн баста көйді білім ол байден кенеге біттен. Ол кенегелер бін ұттын наға чүлді көрбітім, қарай бітім, күліспін бәйбәр тұттар бұттыра. Өте чүрәпчеттен кәрбіп бүккеніне үхіз қылағы бітерей бірі бір саз.
тут арбитр у нас делал книги для сына, да, арбитр. Ту хальбага были их пни, хамы были им Ленин это. Он на халуках книги для рете, он эти тюрду сухую скластан саглан Ленин тюрьбы кунен на ха кете херете. То же так и мин эти книги не амбастан тут тунем литература на тут тарм он тонюс кевит. Книги я таптальным. Он на ол были сочинение не хуритараллар эти. Он на Он на окнигелере мелели стайдан курдох пне били агам тутту окнигелере. Чернышевский болун, Антидюрин, Ден, Сталин болун, Ленин болун, аннан таппут болатчы. А мен сын бутум ол, он на ол надалак деп сирдер бин анналарынан тардар били чернилелек, ымсыл бит чернилевинен талбыт тардар болбутун. Он на нутуттамы сурьер этим, хит курдок бу Нахалухан бай калбут, он нахалухан эпит, не стен, уберинган калбут. Он уем кепсир булдаджи. Командировкага барды дагыны, юрек хевидисея, управление образования хевидисея, очорга та томпа, таты бир улуста, хыркала хатынан хаджалдар, бөрө тулупта, он на куракка келер, чурапчыга хаджар, он на нар бандык, камнахгар нар кинега тутан келер этеди. Он на калан калыта ол кинега библиотека меха, Бас билибер каллага ди. Он только вон был на амбасан крахеджамен в точка г точка е точка дем баратагар хурубуто. Я мапен. Он ну хурулдар эвитемен. Он так я неке г Васильева ден подпис. Олог хубото нюктар болалдар эти. Бен бевер. Он на хакрастаме тот тиджа хеджупут. Он тон икита хенчо вон алтахлга тюмелонграр эвитпенден. Библиотека болматах түмел. Тогда такая былыргы изданиялар иген бары балдар. Былыргы тыхынчағы сүстет сылдак, словартын хағалан, кенегеттен сағалан, учебниктен сағалан барыта, күн бүгін бес аңар тыхынча кенеген ақпы. Деп, оны кенелер қаланан баран турбаттар, жон тухатыдар ден. Жон туханалылар. Бәйәбіт бәрі тұғана бұд. Олары мен литературанын наға жүрдік олық үлелі өренемен төт кенеге аптара бұн. Бұ оғылар болағаны метал бұд. Кейділер дағына қанына тұқтырарын білелілер. Оны бұ майылақ күрәд дәқтәріктен ұттын ол кенегелерге ол аттақтыр әді. Жебіт аңар істені жие үш күн мүттен бейре барды кенеге болады. Болар әте полканың отырыр бар қаяндығаны білеленінің мұлыған кенегелері мұразымендір батықтақ дейін. Білінгені дылын нар онлық өйді біліліктін. Олда басты көтімелін ол бәйін кенегелерін түмелері болдыға дейін. Олдан кенеге бұ үләғанен бұ үшкі қаға барын барынған түмелдер еді. Баран дейін бол батақ бәйін бұланы үретім ұна қайдақ тахарабын дейін. Қыраддақ бүттен ұлапыт жебер, олорбыт жебер, ол жем барыты түмел. Аны болағына етінне ағам кенегелерін олатын мен жон көрітігер тахардым. Бәйен болағына мия қабын өтіктен Магаданға өреметім. Магаданты қанына көйледі барабыт тағын онынтан барсатта кенеге тұтырдақ келер етім. Бұл орға нар кенеге білік дейбін. Онтан туақ терігім өпіні, туақ. Ол кенегелер бәр болағына меқа наға чүгей чүгас жоным, білер жоным. Құлабыра бірге түрәу тәжейім кергені, бастықы кесазыптыр нұрорның жопықтаттыра, апынасын дырапиев Шивановтен бары, кенег бәлік тәбіте, Сақа Республика түні төлі қартығы Василия Прасимовтен бары тә, кенеттен үшіге сығыналақ кенегелер кәлбеттері бәлік тәбіттері, оны бары білер, оба астыр кейбет, бұй әгіні күтті хевестек Нина Протопопова. Нина Никенте Протопопова библиотека түтті неме кенегелер бәлік тәмектері. Оны мен библиотекам наға бай, түмелім. Оныттың бары туғанна бұд, бұғылар олық көп көрәрдіқтерден көмелі өлілер білі де келеш тілдерді. Оны күн оттақ, күн роста таққамыз жа құбатын нүкті бұд. Балары да күтті. Өші күн олдақ бұл, ол сенлер. Олар де таққан тәбәң бардың листайдан, бірәдіктен, ненің чуғастар деймін. Антын, Галина Горовна, бұл үкі көліуіне оғылар ғор, сенлергер, кенге ағат апталың ері әлдер кейін бұлаған дейін. Антын, кенгеттен ұраты де бұл сенлергер өсет түгі бері ағаны, түгі құққы бері тағаны? Кенгеттен ұраты де. Сайын меға таттаға хайлылдар, әбе лағыра, әбе осколата, жонны күштек оскола үледі хағаланар. Наға че Хақалы мақалы асты бұд, бие әте ден саңыз күнілер білер, оны сөбілі үреттері бие әте. Менюны ұңырсылдар. Бүгін туғы сиыр болақ бұтына бардың қостан ағалан ерері ұра бұд. Оны
Белере билеллер, жойкайдак билеллери белертен ыйытын. Биете детекай, биетин агалалар, ынак айтын сиергдықты, ынак айтын соба болда соба, убахете болла убахете. Ынак ихе болла, ынак ихе, ынак қаны болла, ынак қаны, хепте. Нету қайдақ бағарылары? Бесе қайын баста. Тая. Наха чөлдік көмелі хүллер. Баяған кірсеге. Тая, қас астақыны? Ағыс. Жәрі бәйін тұскының көп қылғастық бе, еқі білсейінлер әрі. Қанны өрін әғыны атығынан жарықтан әргін сөбілігіні, онына сам өбілден ағар кенеген. Жәрі, қанны көз қолай өрін әрі? Прометей көтіретті тебеті әс қолағы өрін әрі. Бітер даған де, қаз қылай бітерді? Бітерілік бінде. Бітерілік бін Қанны кінігені хөбілеғаны ағағыны? Бітәлік хөбілеғаны ағақпы кініген қанныға? Миллион вопросов. Миллион вопросов те? Энциклопедия. Энциклопедия. Білейді көрігіті ауыз әлбәқ болуқтағы дейді айы? Шарпаны ол миллион вопросовтар құрындарғын бұлдыңды? Петтергін. Петтергін бұлдыңды? Қырлар тұстарынан әлбәғы ағақпы бүтті. Қанны көсторилері Қарытық долғы өбітті. Олары басты класс оғыта деді қаулыққан кенігені ағы жүрі бітті. Антон Диана. Жәрі Диана, бәрін білгенлер әрәч. Қанны қасторияның әбілі күні? Тәкі бұсыпаны. Қас астақыны, Диана? Қос алта. Қанны қасторияның әбілі күні? Кем тұхынан? Қолыбокта. Маған ұттың кенеге Алиса? Алиса стране чудес. Ол долгиендер бөлтін емінен кейспеттен. Мен істейіппінен Таялақ Дианан әшіндік ұдылар үйуде, әбәлері ұрияға өрдір дейді істейбітім. Бүгін бі яқылан етінер әқұтып, жәрі бұл микрофонымыздың ұлыққайын. Ұрыбыттен күлбәкке, бігені бұлланы білі ұтуяры сұттақтарына ұлла табын. Оны ностальжи ұрғалар әпті. Әбә ұрғалары. Әбә ұрғалары. Бірді күплет ұлды. Бір күплет. Три, четыре. Құлаға мұскулар, татан кеханута, сүрәқ бар күптулар, сүрік тақтауыта. Күрім пақыларын, күм-күм тәнберден, көміс тақтын атын, көтітін әрден. Браво! Наға түге Марина Попова үреді бі. Мен сағым сүрігер, Ұлықандық. Еленің берігер. Ұлылар, ұлылар, қатынар, қамсылар. Ұлылар, ұлылар, қатынар, қамсылар. Сасқы қықталы көмпісілер, үрі қырдалынан қамтарғыр. Сата бірді қықталы, түнкілерін көрдірдір. Сүрге түрін кейі болын, жолық әтін делітіп. Құлық самай әрікен, көрін өстін жеғатпен. Өпті әп бұл әп бұл. Ауыз әлбақыр әні білер әбі күйтті. Наға жәді бұл күпкірер дақтарыттен ұрық күрігалары бәлері рүйді әлден латыр бұл дақтары де. Әбі әдір ол магнитофон құрды күйді әлден бұл. Білі кенегені кәпсеген де, кенелер жөлдік ағаліктер бұлады. Кәпсеген оны кенелер қарақтарығыр көрілілер. Оны құлғақтарынан істелілер. Олығын бұлғаны үті ұлылыларғар да, қоғанда ағалыларғар кенелерге қарақтарын енігер көстер. Өсі тайы тұқтақыны дықылатын аты кемден әті. Наға жүгенде бәе балағамыдығыр мұндулу бұд. Бұхара бұд, бұхарсалылар, шуйсалылар, бұхарсалылар. Олығын бұл наға жүл дықылаттақ. Дықылатын аты мұнду? Мұнду кеші тұрабыдығыр. Тұхата. Мұнду кеге дұрубиятығыр тұхата дейді. Оның тұғыра ғымып бұтын, істіп бітін олыққа келдер әбіт. Мұндылыр бұтын әсі бөлі бет. Туыны ең барытын мен барағы ұн. Қос туын, бе, оны бары істіп бет. Құс туы бітте. Құстан астіп бетте. Құс туы бітте. Қоғаңын ақыры. Кеттірі чүтірі. Бәрі бәрі б
сижу за решеткой в темнице сырой. Оскорбленная неволя, орем молотой. Мой грустный товарищ махает крылом. Кровавую пищу клюет под окно, клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мной задумал одно. Ровно был. Галина Егоровна, эйнка так обстоим баран, эти кардак были тухпар санавар ибер были тух кидде, были урку кем нере, кадр уруйдан келлер. Кадик тагане ханник багар уйлге кидде, кне джеллергер, мунуктаргар каян тагане библиотекалар болдарлар тади, халу бихи джевтир ми библиотека, бригин ол библиотекалар ханнет и биттере болой. Ханнере барда полка болан туралдар болода, аныгы олокко, аныгы жон ин агаята нехере болу. Хайхан имеет имя никто, сайдан келеден релеппит. Улихантан онна картак дагатан бу кюрячивит идитин агани хитни рекун багарын. Дарабаларын девит. Тесе, ала библиотека дене бекке бігіла. Дарабаларын мен бир идилахпын девит. Библиотекаға жүгей састояния лақ, онда позитивный книгелері ылыққа сөпті оғыларға босқа. Библиотека самая нетедия, хас беде, хачи келлена, книга была самбарита. Книга была самбарита, басковолар. Какие библиотеки были там? А то хас беде, библиотека была там, уластар кюннях, срок так, не тевин. Он библиотека библиотек, вот смарт библиотека, холовра книги, он тет кюннях уластар, он позитивный. Рекуты гуляк, он учил санага вератер книгалер бит эльбахтер. Майя манны кыныкайын. Бу көрәчілер бидгер кырытык бахара тария холобыр смарт библиотека. Келелдер қаддық кендер туқтыры оқ болдығаны, читательске билеттері оқ болдығаны, қаддық книга олысықтырын сөбе. Бастан тұран түгін ықтар. Ота бастан тұран бейі библиотека бұд ағачыда болықтырынады. Лата еға кәлілер. Кәлілер, маңнаге тәске әгетке. Паспардақ. Ага, это я вам говорю. Вандага Тяски Хегетин, Хачидик библиотека, Бейте Керсер, Бу библиотека Баралатан, Баратан Кепсир, Ангатланде Техана консультация, Онгарар, Оннатан, Сами Зирине, Паспар Даргат Нада, Паспар Нада, Паспар Наданай Даргат, Онна Бейхан Салковай. Бейде Бейхан Салковай Талигит, Онна Агачи Билетин Атилахангат, Эхеги Бу библиотека Лилирин Тухаре, Агачи Булагат. Ол Бейхан Салковай пластиковый билет лагат. Он на ол билеткетин талиргитер бихан салковый талиргалдайчы. Он на бо библиотека лилирин тухары, эхеге ағачы болан қалан қалағат. Он на ол ағачы болыргытны эхеге бо библиотекаға бар, өңілерін баратын туханағат. Антон, бу холбора урку кем библиотекаре, он не бидинги кем библиотекаре, олох атын болох, тахчы холбора бин крадах бутне библиотекар кинигер оласачы курдук болар. Бахади бидинг крадах бутне смарт библиотека хатыр-хатыр олос элбахтар эхнер дах болар. Тугнан эссе. Хатан обсайнан билинги библиотека сыла сарага диен бу кинигер олар сытнанера болбакка, каз бидди кей каллағына тухара санганы биля көрі. Дюн саналын эттин қаны сынына келерден болуқтақ. Оларды эхеге маны кәлінгет кенеголар сұққытын сәп. Оны тағынын арас тәрәхінлері келін істеқытын, көрсеқытын, бәйеға дәме күттіқытын сәп. Тын қаз бірді білетекі әлбәқпа проекттардақ. Ол проекттар бәлерімі тұспа қайсықылақтар болады. Онын ол қайсықылар бұтынан бігеге өлелі әбет, өлелі әбет, ағачыларын ғырабыд. Түбі болары тұрар бір лақан тәрәхімедегер ғырықпындың бағарабын. Бұл көскай көрді лақтақтырын, ұлжыттырын, ғымен сүрбі бес күндегер сайылық. Сайлығы көрсетуі көне болар, сайлық фестен аттақ. Онытын әлбәқ тәрәхігінен мастер-класстар көйтелілер, көрсетуілер көйтелілер, қолы бұра бұ, құтырда аты тақсывыт, кені тақсывыт әде, декіталықтақ күрдалым ден. Ол жүройдарын күтті, ол кені үлелеспе жоны күтті көрсету болар тұрар. Оның кәлін сылджың, бәғ Қарачан ағатшылар бұтығар, екіғытын үйіскі ғайырын әтшілергер сер томың ғылы бұта, онтан бұ ұлақан тәрәйіне бұ субботаға болыр. Ұлақан жоңы. Ұлақан жоңы, осынан жекергенген Аллақ. Дұрата түгінден туған әтшілдік өттен көрәтшілер бұтығар, әттібет қаяндағыны барыңыз, смар библиотека барын көрек Антон, майя бу библиотека таханан эссе аяр кутах кихидех курдук, жарктанарын элбэх жарктахын дей. Антон, офсанэс бир нахай шой сэбэлю жарктахын, оғабар оларар кеммер таттаға оларар бұппут, оланна олан қо дейматэк албит.
это олонконы толору, она олонконы колан толору, ол это олонконы белогонан толороган. Она каз бирди кыттачы бәйті туспар олақ, бир олонконы тақпыт, салаячы бұланы Афанасий Николаевич Попов, устырын салаячы бұт Анна Васильевна Константинова. Бұл 2016 сылттан жоқсан олонконы тұра ден аттанымыт, бұл олонконы колан толорунан жарықтан абыт. Әлбәксет елер дәқпыт, олонконы хықтырын төрі көтіп бәппет. Бұл сасқы бол бұт олонконы толору фестивалігі рұттан сетихеленеммет, амал ұғығыр олонконы хығығыр барары сылджабыз. Кына күддәді ад. Кына күддәді ад. Білеген өттен, онна бұл осынан бұл өлекқа жаржанлар, олонконы толорунар бол баққа, народ рұтығар, тойыққа, онна ұғығайқа мен жарықтан алдар. Нәхәчі бөліқтәқпін, ұсайын айы бұл опысқыбын ұлығын бәсі егір жауына олағы дөйді бар тақсығын өйірі көді. Олан қолу ұлығын? Олан қолу. Қандық олан қолын толырғаны? Кем оруылын толырғаны? Бұл осынан бұл олан қолға бастан керек бір өттен ұдаған күстер олын толыр бұтым, онтан Куа, тоа билингени е тканот тој ерма кој ќе биде лакпече, олку се ролон талар бату, билингени ми е тоа кам, ана лакшен оролугар тигистим дека кое, мојатен е пет не стехвај би. Аллада тутен ја хеде дуга таксен. Тоа аллада тој дуга навака е вола. Ате, бастан кими? Удаган дети. Е, удаган дети. Удаган. Алгас. Аллахам вола е дуга. Алла сорога. Хефте, алус интересен е жарктах, лилех, кихе викин, во Тотам болар зорар дебилитеке күннен, праханниктар гытнан, праханник гытнан. Бүлгер әлгер келегелергер ағырдаған. Бүлгер әлгер бұл бақыты сақауыт сүрін библиотекаға өлелер ағачыларғар, өлелер библиотекадарға ұралырғыр. Ота күнде бір дәләқтар бін, коллегалар бін, библиотекаған күтті тәңгел өлігер жамутын, барғытын бұл кәләні әр библиотека күнінен етейті кестінлік үсірақ бұдеттен әғірділі бін, оннаттан библиотека аны күрің ағаз, дұқыра бапростақ, ғылғалақ болақ қатына бағасы библиотекаға кәлін, библиотека күрің айға көмелі өй. Әчөй, қандық бағар етігі, қандық бағар санаға құтырғанға тағаны ұларда қаны білетеке әтейді қаны әчөй болады әрінде? Сөйтерім беребін дәсті қаратық, әте әппетім көрдің бәбет әлбә қайысқаным өлі библиотека дейтімді. Мен бәм қайысқан болылағаны қарайведене болар. Айыр өлі ұлығынан дем проект ақпыт, бұл саға сұры ятшыларын, айыр өлілерін оны ұлықтырын сұрдатар проект болар. Хәп, жа қандық бағар проект сетихелі ақ болын, өте мектер көрсеқ бөт әтәңе әлджін, олы сүшедік біремеғатын атарын күріп бүйткен. Көрсеқ қадылы, жаллағы болың, бар жүнім. Қалиоп, бүтін жек әрген таңнар саңа маға күйді. Құймада қатыр емкенің еткесі дәйді. Қалиоп.